Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Riyadi TV, Lur. Hari ini rencananya saya akan bolang di itu hutan-hutan itu. Kita akan cari hewan, entah itu reptil, burung, atau mamalia yang masih ada di hutan-hutan itu. Sebenarnya sih kalau burung sudah jarang lah. Oh, ya. Oke, sebelumnya terima kasih untuk yang sudah subscribe, dan yang belum subscribe silahkan di subscribe dulu, Lur, biar tambah semangat lagi, dan berikan komentar yang positif ya, Lur. Oke, Lur. Ada lubang apa ini, Lur? Aduh, apa ini, Lur? Tikus apa itu? Sepertinya lubang tikus ini, Lur. Coba, tikus apa itu? Sebentar, Lur, kita korek-korek dulu ke dalam, nyari ini. Biasanya ini rumah tikus atau sarang tupai terbang, Lur. Ini ada seperti ini. Oke, Lur, belum ada. Kita lanjut lagi. Nah, ini di kebun bambu ini, Lur. Aduh, gersang sekali ini, Lur. Musim kemarau sudah ada 6 bulan nggak hujan. Ada pohon salak lagi. Burung kutilang. Ini paling ada burung kutilang, tapi sudah tidak banyak.
burung perkutut. Coba kita manjat dulu. Aduh, nggak bawa tripod ini. Aduh, kita cek aja. Ya, nggak bisa manjat. Iya, aduh. Biasanya ada sarang burung seperti ini. Tuh, hewan-hewan apa lainnya. Nggak ada, Lur. Kita turun lagi. Ayo. Oh, ini ada sarang burung ini, Lur. Tapi ini sudah nggak jadi. Oh iya, sudah nggak jadi nih, Lur. Tuh, nah, di bawah pohon, di bawah daun apa namanya, daun salak. Ini sepertinya sarang burung ces jantung, Lur. Tapi sudah nggak jadi. Tuh, bisa nempel di daunan seperti ini. Nggak kelihatan ini, Lur. Kalau ces jantung biasanya bikinnya di bawah daun yang lebar seperti ini, Lur. Oke, cari lagi, Lur. Ini ada sarang burung apa ini, Lur? Sarang burung apa ini, Lur? Panduk semak atau apa? Coba kita lihat. Sepertinya masih baru ini, Lur. Baru buat, Lur. Mantap, Lur. Sepertinya baru buat sarang burung pelanduk semak atau mungkin tepus. Coba di satu apa namanya, satu pohon salak ini ada 2 sarang, Lur. Yang satu di bawah, yang satu di atas tadi, yang apa namanya, burung burung ces jantung. Nah, satu pohon ini, Lur. Nah, yang di bawah kayaknya masih baru, Lur. Nah, biarin aja, Lur, kalau masih baru. Ayo kita cari lagi. Sudah ada settingan, Lur. Pohon-pohon bambu. Biasanya ada ular di sini, Lur. Oh, sana. Ini perengan ini, Lur. Tuh, jurang. Itu bambu semua. Oke, Lur, kita cari lagi, Lur. Kalau kita nemu apa namanya, hewan lah. Sarang apa ini, Lur? Biasanya kalau yang seperti ini itu sarang itu, Lur, tengkek, burung tengkek, Lur. Tengkek udang, Lur. Biasanya seperti ini. Coba kita pakai flash, Lur. Tapi ini kok lubangnya gepeng, Lur. Oh, nggak jadi, Lur. Ini, Lur. Oh, tembus, Lur. Oh iya, ini sarang tengkek tapi sudah nggak dihuni, Lur. Oke, kita cari lagi. Kaget. Ada lubang-lubang itu, Lur. Biasanya sarang burung tengkek udang itu, Lur. Harusnya musim kemarau seperti ini biasanya musim burung, Lur. Ada membuat sarang. Tapi di sini burung sudah enggak itu sih. Sudah jarang. Tuh, jurang tuh. Tuh ada tupai. Bajing. Besar sekali. Nah, ini gimana ini, tuh?